Queda clarísimo. A Maite se le perdió su iPhone. ¿Se te perdió? ¿Qué le perdió? ¿Pero dónde? Es que lo puse en donde está el... ¿No está el iPod? No, se perdió el iPod de Maite. Desapareció. Se le rompió el vestido. Pues no también, sabemos. se le rompió el vestido de este lado. Véanla, véanla. Ay, ¿ya ves? A ver. Aquí se rompió. A ver, Pocho, ¿aquí se le rompió? No. ¡Ya! ¿Quieres ir? El único que hace broma es este güey. Ah, es este güey. Ayer me echó agua en el café. No, Maite, yo ni venía con... Bueno, sí venía contigo. Ocupado y yo entré preocupado. ¿Sabes quién me echó? Ayer él fue el que le echó agua a mi café. Él le echó agua a mi café y me volvió loca un rato. Nada, güey, las Haz de cuenta que ahí no puede mi cargador de la iPod que se conecta en el encendedor de las camionetas. Y ahí lo dejamos todo y me bajé. Pero ya no está. ¿Se perdió? Agarraron de mí. Voz en off, lo tengo yo. Estás pensando que tú te robaste el iPhone. Sí, yo me lo robé. Tengo Alzheimer, yo me lo robé. ¿Fui yo? ¿Acaso fui yo? No lo sé. No importa. Eso está. Yo me lo comí. No está muy raro. Muchas gracias. Señorita, ¿usted es la azafata? Yo te lo sé. Señorita, yo te regalo una coca, por favor. Yo te lo regalo. No es eso, es que es ya sabes, es que como son tus cosas. Es mi regalo de cumpleaños. No quiero. Es mi regalo de No cumpleaños. quiero. Es mi regalo de Y me cumpleaños. va a decir, aquí está tu iPod. Es mi regalo de cumpleaños. ¿Es el mío? No, es el mío. Entonces no. Te lo voy a dar. No quiero, no quiero.